Anya laki din! Nay, kasla ni Sungak matiagpukpukaw iti saan unay nga dayo anak ko. Unang pa'y sunga. Tawanan pa'y nasunga. Oras hindi pa natulog. Kamadakit din nagpupukaw. No, sino ti lumaban normal? Ala. Salbag kayo amay. No siya. Awan ka po dang kaunak tumat. Mariosep, ipigpig sana ti pukaw na natin. Ay, ti awanan pain at talaga dayja Sungak. Kanayon latan akasta ti aramid na. Unang runanang, ilagbain. Tunggal mabartag. At datang agpukpukaw. Unamlano ka ba alam na amin at tao? Nakalaslas tugkat supot man. Day tangarod ka. Lastog na amin alastog. Ngam supot mo ti awanan pain. Anton kwan, ibagak lang arog kang kuana. Ha? Paminsan pa ya talaga nanang. Ibagak ko nagtumay. Abay ti ko nanang, kit mabuti nga. Oho! Anya laki din da sungak asupon. Anya matan ni Sungak. Nalabas matan day nga aramid na. Napalalwan naman tinagbarta kiti rabi. Iso day dyan, nagpukapukkaw manin. Di nga tamabain itikas nga aramid na. Ado matan atat tao tinang bagbagakan kwa na. Ngam awan latamot ti pagbaliwan na. Agbaliw ay ang amin dikas dyan style ti tao. Kat saan? Ay una yan. Jak nakaturturog idirabi Gapo iti panagpukpukaw na. Oras siya nga rin bakit? Naimbag kumamat ano apagbiit laeng. Ngam saan mo tanagbayag nga agpukpukaw di taigid ti kalsada. Anya lakit di. Bayam, lasyak tuman timang pagbagakin kwa na. Barang nga tataggan na. Wan man lakay, sana bali ta agkumpari kayo. Saan mo't siguro agumurakan ka no bagbagaam. Pagsayaatan naman. Itata nakariingkan. Rumwar ka. Taing ka manin agpuk kapukaw di ta kalsada. Na yan. Bigbigat pa lang bakay. Ako ka man ay nyalaki. Asino kumatisaan ang makaungot iti kasta nga aramid mo? Salbag kide. Anya? Kunamlano naturad ka. Saka laging tuturad mat no nakainom ka. Aging tuturod man nga ibagbagam. Naturod ang mga talaga. Una. Apa? Anya? Or-orayek arumar na kiti naglalastog akaroba idirabe ay. Awan damay. Nagtakro na kidi Ni, tasikapay lang ti adaganas ng agsaw iti kasta. Kaya puno mo ti bagbagak. No naturod ako makas kanya kidirabe ay. Akarkarita kida. Di rimord ako nga. Ay, tsak amukan ka Sungak. Day tala kinalaslastog mo na mabartag ka tinagado. Ikala agbain ka dagiti tao. Anya? Sigamat pare. Apay asino launa ti karkaritom hindi na minsan arabi. Ha? Pukaw ka matapukaw. Rabi ipa pan naturog mo. Asino pa'y kumangay? Nung sana dagiti karoba, naglalastog paray. Salbagda kidi amin ao. Anya? Mawamatirum oray may isa. Takro da mga gayam. Ha? Siga talaga pare. Saan ka kumamata kastaa? Inton kwan, tinutupan da ka. Awan mo na. Tutupang ngay bagbagam magparentaw o. Awan din na to rin amang labang kanyak. Lastog na lang. At ka daw. Mabutang na mo. Ti bagay ka maskula daw. Masa, pailang pinarwar ng dakilain. Masal ko naman. Anya? Kaya't mo asawan pare? Dahil taki na maskulado ti bagim ti karkarit kan ipampanakal mo? Ay, siyempre. Ati, hindi. Iso dagiti lastog akaroba paray. Lastog da lang ti adaw. Kinapudno na. Mabutang da kanyak. Bakla damin na. Ayan niya laki ti. Kukulada! Nasaya at tanagranata si ka Sungak. Ha? Sungak ang mamartag. Ninahan naman. Pudno mo. Ngamday. Pangaasim man ta saan mo nga ulitan ti inaramid mo di na minsan arabi ay. Ha? Adaw ti kaaruba nga apektado kapo iti panagpukpukaw mo.
Imbes nga oras ti na nangam si Kamot. Ada ka dita igid ti kalsada nga agpukpukaw. Kaya't ko nga ron, nana. Apay nga minaya. Aniya? Karkarito ka talaga na kitilastog akaruba, nana. Lastog akaruba kunkunam. Kat sikan sa laang matilastog dito ayan tayaw. Ninanamay. Sana nga agkarait no saan daan naglalastaw. Anyala. Unay mo dato yung nanan. Ayak. Abay siya nga. Talaga nga awanan tinabat-bati abain mo? Anya ka di maninday ta klase ti saludsod. Ay, bakit? Bigbiga man unay. Di pa'y nakakapiti tao kin nakamulumog. Ada ka man sumanaaw. Aniya? Bain nga ibagbagam ka ang matidagas nga raramid. Agasam man, idinaminsan nga aldaw, ni Parim Anton ti may diti balay. Binagbagaan na ka. Sa idikalman manan, ni Antimona manan, tinakisaritakan ka. Kanya kumangay. Man ano ngay bakit? Ay na, talagang awan, tinabat-bati abain mo, salbag ka. Nagado ka nga. Bagbaga ngay, bagbaga. O naman, ibagam kadakwada, tadagiti lastog akaruba, ti mapanda bagbagaan. Saan ka asyak? Ay, Jack, amukan ka. No, pare ko dati pa nagpukpukaw tunggal maparte ka. Ay, kaya isuda ati umakari ti pagtaangan. Unay mo, nagsimpal astat, unay. Mapandalatan ni Bakir, ano siya, kung ululimag ijay. Mayag din na ulimag, salbag. Kinapudno na kumare. Siya kun talaga nga asawa na ti mababain kadag iti amin akaruba tayo. Ay, kat uray asino kat agbain iti kastang aramid ti asawa. Anya lakit din. Kanaon kumot abagbagaan, ngamawan latta. Lastog na latta tinagado. Ay, una yan ti asawam, kumare. Konsumisyon at talaga. Nakuna mo na kumare. Agasam man, binagbagaan pa nila kay mo. Ni Auntie Mona. Kansyak nga asawa na, ngamawan latta. Jack mo, no adda pa'y nga tanamnaman ang agbalbaliw. Addalat tanamnama, kumare. Basta bagbaga am latta. Saan ka ang mapukpukawan itinamnama? Addan to latta. Ay, makauma matan kumare. Nauma ako na itikas di nga aramid na. Makainom labasit. At datan nga agpukpukaw. Ako namlano kabailan na aming titatao dito lugar tayo. Ado nga ruden ti mangmangag nga agrek-reklamo kontra kankwa na, mare. Nang ro na dagiti mabambannog nga aggapoy ti trabaho ang makainanamot ko ma. Awanan kumare. Isunsa at talaga ti kababalin kan katatao na. Nasabat ko, hindi na minsan nga aldaw day asyungak. Binagbagaak ngam awan latta. Baribar ti panagsungsungbat na ti awanan bain a lalaki. Talagang awan ti dingkin na sao. No, asino man tinatulad kita lumabang kanya. Rumar kayaw, tagarambol kayaw. Aniya? Ano po? Speaking kini Syunga, ang damanin ditang agpukpuk ko na lang. Alas 11 tirabiin eh. Aniya laki din ayaday di a lalaki. Nakasla taram di pagi. Nay, may katoy. Inton kwan, tutupanda tapag nakman na lagaraw. Rumar na kita nalastaw. Uray kayo dito yung kalasada. Uray ado kayaw. May saklain. Nana. Kayo, hindi kaputan maskularo nga bagay, kaputan kayaw. Ala. Iso ako limong kailatan. Pagkawamit ko, magkalatang ipagpag-iyaw. Anyat ko na, nana. Kaputan kayaw. Kabutang tayo kano ti maskulado abagina. Iso matipukpukaw na. Paiman, tasyak man ti mapan ijang balay dahin ton pikat. Ha? Wala na. Mapana ka talaga. Takitag man ti laban ti bagbagana maskulado. Ay! Oho! Jak lapat tiyang! Ne, mapanak pala kung may balayo. Nga madda ka madgayam dito eh. Si Kasyo nga. Ha? Nabarte ka pala eh? Ha?
Apay, adda ka din na padangay bagam kanyak si kabakla. Anya? Adda nga ro di gatang ko iti arak. Apay, anya pare ko mo yan, hoy. Apay sika, naglastog ka. Kasta una lastog mo kat supot ka man. Anya. Lastog mo amin na lastog. Ngam saan ka mat anak ugit. Gabuta mabuteng ka. Ha? Kunamsan jak amo. Oho, salbag ka kini. Hoy, mabaling ka din nga talna ka. Kita ang mataglawlaw, Adata dito tirsina nga mong kasakin, hindi bagbakan na ganong tao niyo. Apay, mabayin ka ama amo anda supot ka. Ita ulitin na, ital na. Ay, ibagbagak ka na kayo karuba. Unay mo Naglastog ni Syungak ngam supot man. Hoy, una yan. Ay nati bagbagam amaskulado abagim. Nga ibagbagam pa akabutan kita tao. Iso nga awan timayat alumaban ken ka, Syungak. Maskulado nga ibagbagam. Kasan ka mat anak ugit. Anya laki din ko nakmanen. Supot. Tawanan ba'y nagaray? Agyaman, ta bakla. Tano saan ang mga ano pinasubsobak? Tawanan ba'y? Oh, apay anagawid ka kasta. Anya ayaman ti basol da baklakan ka ta pagpupungto tamanan. Ay, inton kwan yaramida kita apan. Tay pakat ko yung kalsada. Tapno malay ti apan ko kita mantilaing na. Anya? Nagadumat nga imbagamon. Salsalud-sudak no apay ngam saan mamat nga ibaga. Ikakman iti pagnakman na rin bakla. Sa ngagpampanunot. Nagsakit tinakam ko kung na. Oh. Ha? No kasapulan nga pakatak iti apan. Tapno maagasan ti sakit tinakam ka. Aramidap ko nagtumay. Nyalaki ideng. Nagado nga imbagam kunakmanan. Ngam ala, aramidam man no agpaiso ka. Salbag ka kay nga asawa. Ikawin na! Ay, jak man amo kumari. No anya launay ti pagpungpungtutan na kinibakla. Makakatawa man, kumare. Ni, taapay kumari. Amom ka din no anya't makagapo. Kat numapan ko man ni bakla ijay balayo iti kalman. Mapan na kumakanubagaan nila kay mo. Gapo iti panagpukpukaw naman ng idi na minsan arabi eh. Ngam nakita namat ijay tersena ni Bakit Magda. Iso abi nagbagaan na ijayon. Anya? Imbaga na kano anaglastog ni Syunga. Karitin na amin, dagiti karitin na. Ngam supot mo't, saan anak ugit? Anya? Imbaga na dayta? Wen kumare, naibaga na iti kaadwan ti tattao. Iso akas taunay apungtot nila kay mukan kwa na. Ay, kamaudyanan na. Naibagamot lang ni bakla. Barang man isukit di pagbalbaliwan na. Anya lakit din. Kunak lakit di ano, makaungat ka matkin ni bakla. Ay, saan kumare? Anya, aga po ang makaungatak kat pudnaw mat asupot. Ano saklang ti awanan bain. Salbag. Amo ko na pa'y akas taunay aguram kinibakla, si Kasyo nga. Napangkamanin na kichismisay, may sakamay. Alaman, ita nga dagkasar dito'y barangay tayo. Ado arak ijay, ingka manin uminom. Agbartak ka iti kas taunay. Kalpasan na, mapan ka manin agpukka-pukkaw, ijay kalsada. Ay, yak kaya ating to uminaw. Iti ka ano man, pulos, jakon raman ang ti anak ko naktumay. Oho! Kunam lang, day tagaputan na amuanan dagiti tattao, tinabayag a sekretom. Anya? Ngampod no, matimbagan ni baklakan ka, sana ya. Ibagam akabutang da ka dagiti tattao, gapot na nagdakkel ti bagim. Maskulado. Ngam kinapod no na, supot ka man. Ay, exerting ka man. Unay mo da. Supo mo tibagbagam mo. Ni, kita hamkat makaungot ka pa'y. Nung awantin na siya ngay, bagam maguli magkalatan. Nung saan ning kaglaba? Alutin mo rin. Saan ka day ta? Lumanabig ka rita. Supo nga unay mo dati. Nasusar mo ba? Ti ko namkit de. Matmatay ka, nitibain ka po itipan nakabuking mo. Salbag ka. Naglastog ka.
Nga mabutang kamot nga ron nagpakugit. Isuasupot ka. Ay, si kalang tilastog asupot. Anusan ka lang kunak manan eh. Ananusan ang kaya mumuso sa ramay. Una ba? Nay, kasla makapaikawa ita. Ha? Api ang makapaikawa, nana. Itaman pa'y nga awan ni Sungak ang naiwara dito, gapo iti bartek na. Ay na, namimpinsanin ang nagbalbaliw, nana. Ha? Agyaman nakit di akin ni bakla. Gapukan ko na kat saanin nga agbarbartak nila kay ko. Kan kang runaan na, saanin nga agpukapukaw dita kalsada no kasi asumro ti bagtit na. Aniya, ay kasta ka day. Uray anyat aramidak apamagbagakan ko na. Pulos nga awan ipangag na. Tagayam, nila ang bakla di makapagbaliw kan ko na. Aniya kayat mo asawag. Nang rugay ti imbaga ni bakla ang naglastog ng supot mat. Ay na! Kasta unay ababay nan arumwar. Iso nga adalatan ijibalay minana. Ay oo na yan. Iso lagayam da itati makapagbaliw kan kwa na. Wana na. Ti kinasupot na matgayam ti mangikat iti kinaarang na. Anya lakit din. Amom Sungak, adon ti tattao a mas daaw, kan maikawa da, atong galadapas kan kat awan kan nga agkaiwara. Anya? Imbagak adi, nga iso asaan kan arumrumwar, amapan uminom, kan agpukaw, kan agkaret, di takalsada, gapo iti naibaga ni baklakan ka. Okay, ti sa bamoy, di pe. Katpudnomot, saan aya? Anya ka mo tinamay. Awan pa'y mo ti panangisaki mo kanyang asawa. Ni, anya nga awan nga ibagbagam. Kat namin matan a binagbagaan ka, ngam pulos nga awan ti dinangag mo, salpag ka. Iso a pagyamanak unay ni bakla. Gapo iti naibaganakan ka, nagkaro ti lastog bungom supot ka mat, nagbalbaliw kan. Sang kadaguli mo data supot, usarim mo una yan. Tangiwa mo. Ay na, saan pa naladaw ti amin Sungak? Mabalin mo pa iti mapan agpakugit. Iti kasta, marunaw manan tibain mo kat agsubli ka manan iti kinaarang mo. Salbag, anya laki din. Nakulbutay, nasakit. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Mare, ama ano mabaling nga umutang iti may sa kilo abagas. Anya? Awan pa'y ngamin gatang ko. Bayadak mo lang itong panagsisweldo, Mare. Nako, kumare. Manumatan adaras nga imbagakan ka sa anak nagpapautang. Utang, makadadaal ti negosyo ya. Agagat ka ngamin, nagtrabaho tap na daygatang mo. Ay na, amok dahi ta, Mare. Iso na laang, tawan pa'y talaga. Promise, agbayadak mo lang, Mare. Imbagam day tayo di napalabas. Ngam saan ka latamot anak kabaybayad iti utang mo? What? Ay basta, awan utang. No imbagak nga awan. Naiina, nagalas na talaga ti ugalim, payang. Iso nga ti saan nga aking kaya ti ugalim. Ay, awan bibiyang ko. Basta siya, awan utang. Makadadaol ti negosyo kunakmanan. Nyalakit din. Abay, kasta tilang abay. Ada ka di manin ti may imutang keng ka? Dadya man bebang bakla nga awanan bain. Imay manin nga umutang kuma. At bay amon na. Amon mo tinakasya talaga ni Bebang. Kasla saan mo't nga may agpampanunot. No apay nga minaya, asaan nga agagat nagtrabaho, tapno daigatang na kuma. Bakit? Saan ka kumamot kasta?
Saan nga amin a tao? Nagpapada ti panunot na. Ay, basta. Diyak kaya't dagiti tattao nga awan makukwarta na. Mga pabigat sa lipunan. Saan anasaya dahi tang ibagbagang payang? Nasken nga amuta mo't ti tumulong kadagiti pada ta tao. Tumulong nga ibagbagammat. Kat, asino kumamot ti tumulong kadatangay no agkasapulan ta. Salbag kide. Oh, manang payang. Siya kamat gayam. Oh, Wan, siyak nga rod. Yo. Manungay ti panglako ti may sa kilo akamatis ita. Siyang kwenta ti may sa kilo. Ay, nagninamot tan. Amang nga mabalin at tawaran. Ni manang met. Nanginamit lang amin ti pinanggatan ko ya. Kan may sa fresh pala ang dakitoy. Si kakit di mo't Junjun. Kasla sa anak mo't asuki. Ay, alaman layangan. Ulay 45 pesos pala ken ka. O sige, ilakwan nak iti sa nga pulo a kilo. Ilakok mo't i-store ko. Oh, kumare, umayak man. Pudno ka di tinadamag ko. Anya man ang dayta, kumare. Dagiti ka no presyo dito istor mo, kat doble iti puunan na. Katuan, pudno dayta. Naskan nga inginak mo't na ti presyo dagiti lakok. Ngam kumare, nalabas mo't dayta doble. Kaasi mo't adag iti kaaruba. Amumatan nga amin kami agumat gatang dito, kat isang kahig, isang tuka amakon ko na. Anya kumaita. Basta siya, kaya't ko tiyag pabaknang. Saan mo't at charity dayto store ko, salbag. Wen, kumare, ngam adamot basit konsiderasyon mo, adi. Konsiderasyon man nga ibagbaga mo't silyamal. Kat ti presyo dagiti lakom nagngina siga. Kang runaan na, konsiderasyon mo kumamot ka dagiti umay umutang kan ka, ano maminsan. Hay nako, pangaasim man, tasan aday ta utang-utang ti pagsaritaan ta. No negosyo, negosyo adi! Anya lakit din! Nay, imay kay tay bigat sa ita. Ada ka manan. Imayak manen ako mare, taumutang akpay la kumaitila kumasidaan. Anya? Uray frozen laang. Bayadak matlaang inton umay asabado. Apag iso ang makasweldo nila kay ko. Hay nako, saan ka amang namnama apautangan ka kung naktumot? Inton agsweldo nila kay mo, sa kantumot agsida iti frozen. Uray mano a kilo a karni ti gatangam ya. Ha? Utang nga ibagbagamad. Awan lakit utang. Nya lakit din. Makadadawal iti negosyo no pasig nga utang silya. Si kakit di mat kumare. Agbaybayad akmat iti utang ko kan ka. Saan na yan? Well, pud nung agbaybayad ka. Ngam abutan mo tibulan kan tawon ti panagbayad mo. Anya? Uray awan kumarik no kastamot lang ang managutang. Asaan mo't ang managbayad. Awan! Saan ang agpautang kunak manang? Kamusta nga, hindi pa naglakumitag malambakay. Ayos lang. Isu na lang ta makabwisit ya dagiti karuba. Pasig a reklamo ti mangag karakwada. Ha? Anyan tiniklamo da? Nangina ka no ti presyo ti lakok. Katno niya ko mano nangina. No kayat na tinala ka a presyo, di agmula dalatan itinatang. Salbag da ide. Bakay, saan ka kumamot kasta? Mawatan kumamot na hindi ka ruban maminsan. Maawatan nga ibagbagam mo tunyo maut. Sino kumati makaawat kanyak? No isuda kat awatak latan na kanayon. Saan mo't amasapol ka na yun katada makaawatin ka? Tibagbagak laeng, maawatan kumaida. Hay nako, naghado nga ibagbagam tunyo ka. No awan tinasayat nga ibagam ing kalatan agulas iyaunag. Nyalaki din. Lakay, nangag ko man iti radyo nga adda ka no sumangpot a bagyo ita alawas. Bagyong uwan ka nang. Napigsa ka no, sigun iti nangag ko a balita. On nga rod, bakit?
Nangag kumot na. Sapay la kumaat sa sana napigsa. Nako, no napigsa abagyo ti umay, sigurado ang malugyak man na. Hindi ka di matanagan. Tinapatay, agan-anad tayo. Agan-anad man nga ibagbagam. Anya ko man di maramitan di panagan-anad iti negosyo. Walang konekton yo. Anya, ay unay kan. Di ibagbagak, agkararag kan agsagana kas di adi. Tsak amukan ka. Nagadong ibagbagam. Di ka man laangan. Anya, ay, talagang awanin, tinabat-bati apan nakaawat mo. Anya laki di. Ay, awanan ti silaw. Wan nga rod kumare. Ay, una yan ti kastoy. Nagpigsa nga angin kan todo. Sakit awan silaw. Anya lakit din. Nagpigsa talaga ni Uwan. Sigurado nga adumanan ti maapektaran no kastoy laang. Nina na po, nagpipigsa ti angin kung tudong. Naimbaglakit din ta nakaumayak pa'y dito'y balayo. Sakbay ang naawan ti silaw. Ayun saan mo makita pag naamno ko Sigurado abumayag manen iti mano nga aldaw daytoy a brown out. Adumanan ti madadaal ala ko dagiti adda tersena na. Ure ni Payang. Sigurado nga dumanan ti lako na madadaal. Di pala mairaman na madadaal, di awanan bae. Nagalas tumod lang yung gani na. Bayamon kumare. Uray kas jay asaan nga agpautang. Ken nagalas ti panagsasauna. Bayan talatan. Makaamun ti panawon ken namarswaken kwa na. Apay na kita inlor mo ala akong bakit. Tsak man kaya ti ado sa ludsod ton nyo. Anya, pangipanam ayakat makitkitam lang aro doon ang nagpigsa ti angin kintudo na. Apo ayamot. Apay nga min ayan, agado ti reklamo. Kat saan mo't asi ka ti rumwar? Lumanabid nga. Nila, pagsaya ata mo ti ibagbagak Awan ti pagsaya atan iti bagbagam, salbag ka. Na, Duangal dawon a brown out. Diyak kahit amalugyak iti negosyo. Iso amapan kulangon ipautang dagiti frozen. anya, Sayang mat, uri agsubli ko matipunan na. jak amukin kapayang. Ngalalala, no ipapili mo ti rumwar ura nagpigsa ti angin kintudo. Baka mo ka, anya lagi din. Nay, sumipngutan ken nagpigsa ti angin ken todo. Rimwar ka payang. Uwan na, ang mga no kaya't yung umutang itilakok a frozen. Ha? Uwan na, ipapautang kong tilakok ita. Nay, nakaskas daw man. Sigod mo't asaan ka ngagpapautang. Ngam ita, oray nagpigsa ti angin ken todo. Adda kakit din nga gisur-sur-sur itilakaw. Nina naman, dual daw nga minan nga awan kuryente. Sigurado ang madadaol no bumayag pa'y sa agad na silaw. Anya, Alam mo tan anana, umutang kayon itilakok. Uray bayadan yung tulaangan no adakwar tayo. ay saan? Sa anak nga umutang payang. Idi na panak ijay tirsinam nga umututang ak iti sardinas. Bayadak mutlaeng. Uray la saan amalamlamot ti aso ti panagsasaum kanyak. Oh. Anya? Nagadumot ngayong bagamon? Hindi ta ka man laangan? Bakbakutan alabed? Hala, ni Payang mo dayay Aday mo na nagdakkel nga ice packs. Wala ang paiso Anya nga minter aramiden na nagpigsa ti tudo kun angin. Tulong! Tulong! Ay, mayano dakmatan! Ay, gusto lang! Uri may yanod ka, Payang! Ha? Pang-aasi ang mata na! Tulungan na! Awan meta tumulong king ka, salbag ka! Nagalas mo't lang, ti ugali mababae ka! Iyanod na kan ni Uwan, ditakan, Payang agkayang! Tulong! Tulong nga!
Numayanod ka, siya ako di makamu ang mga istorya ka nagiti tattao, ti kinaimbag mo, hindi si bibiyag ka pa'y. Ay, awan magayam ti mapanunod ko, kinaimbag mo, salbag ka kay di payang-kayang, mayanod kan. Uston-uston, kumare. Masarap. Yung takatulungan nun. Maumaak, makatultulong king kuana. Baya mamayanod, no kaya mo mapantulungan ingkan. Ngam no siyak no way. Ayunay kan, kumare. Nagkunang amin kan kaamapan ka agi sursur itilakom nga oray nagpigsa ti angin kan tudong. Ay, masaya nga anak ngamin itilako, kumare. Anya, Sayang mo't ngamin nung madadaon laang gapu iti kaawan ti kuryente. napatpatagpay kan kadagiti lakom a madadaal ngam ti biyag mo. Anya lakit din, kumare payang. Alipin ka na talaga ng salapi. Kasanon ngayon no nayanod ka gapu iti layos. Nagpig sa titudo kan angin. Ngam adda kakit di apo managnang agi sur-sur-sur iti lakom. Ure nagado ti sa kanya, kat pagyamanak lata ti panang tulong mo kanya, kumare. Awan anyaman na, kumare. Mala, iyawid mo kit din dagita lakom nga ipapautang mo, itaamada mga agbagbagyo. Agar aramid ka mat iti pakais-istoryaam. Ha? No nayanod ka, ibalita daan nayanod, gapulaang iti ayat na asaan amasayang tilako na. Ay na, nakababain man payang. Ay nga laki din. Kanya nga ita, dandani ka mayano din. Gapulang iti kinatangkan ti ulong salpag ka. Ala, kut husto kumamutin alakay. Gusto ko mamot ng tarupam. Ibagbagak na binasan ka na rumwar. Ta signal number 4 tayo. Rumwar ka lata. Talaga saan ka nagpampanunot? Ala, saan na maulit? Ingkakit manan Nyala, gede. Anya? Irwar mo amin, nagiti frozen na lang ako. Inka manan isurso. Barang iti maikadwa kong daway. Kat matuluyan ka na mayanod, salpag ka. Unay kanton nyo, kasla sa anak mo't nga asawa, gapu iti panagsasaom. Asino ko matisa na makaungit iti kastang aramid mo? Agyaman ka kiniselya. Tauray ka na yun mapagsasawan no may umutan. Kat tinulungan na kalata. Ha? Iso baliwa mo, hindi ta pa nagsasaong ka nagiti taong utang ken ka. Kano maminsan, saan mo nga amo ti mapasamak iti kabigatan na? Maawatam! Ay, kaya't mo asawa. Lako na nga rod a frozen, hindi nakakabili ti icebox. Ngayon mo na, hindi nagpigsa ti angin kung todo. Nga urila aglay-layos. Wen, kumare, lako na day jay. Isursur na ka no nga ipautang iti tattao tawan kuryente. Kat madadaan laang no kwa. Ay, niya. Ay, una niya. Ipautang nan madadaan laan. Salba ka pa iya. Uray siyak nga rod, kumare. Maasarak matkan kwa na. Ang napan ko lat ta tinulungan. Bareng agsubli-subli iti panunot na ti panagsasauna tunggal mapanak umutang. Di pala naiyanod ako nakman. Di ako nambain. Alabay amon, kumare. Iso siguro asaan anayanod tapno makaamiris pa'y. Anya lakit din. Kaya kas ti panagkitam kanya, kumare. Kasla ka mo dun kumilaw. Alangan mo nga sumisiman ka abigbigat. Di ka pala nayanod iti nagpigsa alayos. Anya? Namuak ka ni Celia, ala kong gayam a frozen ti imit mo, idi madama ti bagyong uwan. Agasem man, ada pala ganas mo ama panagisor-sor, oray pa utang. Gapulaan ta saan mo kaya ti malugi. Kumare. Kumari nga, nagalat sa talaga ti ugalim, na daw may umutang, pagsasawam, nga may dinawan ti kuryente. Isor-sor mo, oray ipautang mo, ay na, di ka pala nayanod kung nakmanan ang nakakayang, payang, yang. Si kakit nimot, kumare. Idadanos nakmat. Ay na, tapno ibagaking ka. Naita ugalim, kung deserve mo, ti mabagaan, ti kasta. Anya laki din, salbag ka, panyang, agbalbaliw kan.
Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Nabartag ka manan, Manong Amancio. Sa di mo tinaggapuam. Sa dilo kumabal. Igaili mo na. Inal daw samot nga agpaili ka. Naimbag man, tada kwartagas gastusam. Wah! Anda! Sak pwede ko naman. Imbis nga idulin mo ti kwartam, tapno ada igatang mo iti masapsapul mo. Saan mo taarak mo ti pangpangrunam? No si bibiyag pa iti asawam, sigurado a pagsasawan na kadayjay. Asa talaga tibiyag kapsak. Masapul kang indo tayo ba? Oras ang paminsaya. Ang lalaki din Sobramat nga minday ta panagin enjoy mo. Tay kunada nga rod, lahat ng sobra masama. Saan samat nga amo ti anak mo ti kastangar aramidem? Wah! Saan lalaki din kabagas? Amok na raramidak. Ha! Saan na masabol ang mamuan nito? Wah! Awanan sa ibagam. Mapalilan sa gawin. Ha? Agkapitayo pa, yan ti Sisil. Agyaman aklaunay, edo ka anakan. Anya nga minan ti gagara, manting. Imayak, tanapatag ti ibagakan ka. Amom ka de, ti araramidan ni tatang mo. Ha? Apay ni tatang antay? Inal daw amabartag. Jak amo, no sa dino ti pangalalaan na iti kwarta nga igatgatang na iti arak. Anya laki din ni tatang. Inton kwan, ibaga naman nga danasakit iti bagina. Day tangarod kaanakan. Mapan mo bisitaan ni tatang mo tabagbagaam. No siyak akabsat na, di nak matipagag. Masapul siguro a pagsasawam sa agnakam. Tatang, umayak man. Ang dati gagaram. Nadamag ko nga, barbartek kayo ka no, isong imayak. O sino mo din nakadamagamitin na ita? Yan ti Sisil ah. Oh, ang lalaki din ni Cecil. Indaro na pala ang kanga. Kitnam namin sa laang mo dayjay. Tapagbalinan niyo pa ilang nga ulbod ni ante. Pangasyo tatang. Nawan ti daddo mga ramidin niyo. Maturog kay gide. Sana tila papapanan niyo. Sana agaputawan ni nanang amang bagbaga kada kayo. Kitagsubli kayo manan iti sigod a bisyo yaw. Ang laki din. Ada ka matgaya man lakay. Kasangsangpit ko laang bakay. Kat, kumusta mo't ni tatang ijay? Nagsuker nga raw bakay. Nakitak ti ado abuti ti arak iti balay. Sa bali pa'y manan ti arak iti inuman. Ay, ang nangalaan na nga iti kwarta gasgastusan na. Ay, hindi ta ti jak mo bakay. Di namot nga raw ibaga. Una yan ni tatang. Di na panunutin si salunat kun masakbayan na. Jak mo na niya ti adday iti kapanunutan ni tatang. Jak mo na niya ti adday iti panunot ni tatang. Saan na mabagbagaan? Bakit? Cecil, ading ko. Cecil, umayak ba? Anong Amancio? Nan-ano ka? Kanya ta nakasako, abi nagkat mo? Ay, mabalin ti makipakan. Na, apay, awanan ti bagas mo. Naibos nga rutan. At datiin na po'y, isunalaang nateng ti sida. Awan na tuba. Ay, anya kalakit din manong. Si kalangarudan ti makipangan, agpili ka pailaang iti sidaam. Mala, mangidasar ka makaroon iti kanak. Mabisina launay ka.
Sa dino ti papanamaya. Badom sa mata nakasako a binagkatmaw. Mapanak iti ayan ti anak ko, kabagas. Pinapanaw na kami nun ti nang ilakwak iti dagaking balaybe. Anyat ko nam. Inlakom ti dagaken balay a pagnana edam. Huwag, kabagas. Ay nagloko kan. Isumat lagayam nga adu ti kwartam. Naibos nga ron ti bayad na, kabagas. Ay, talaga adi kag pampanunot, manong. Asino tinangibagaken ka nga ilakom tinakaysaadan ti kalapaw-baw. Puuna yan ti kasta. Nga tayo sa ako yung tatang. Dagiti kaus ko, anak ko. Sa dino ti papanan nyo aya. Ay, kwa? Ay, mabaling ka dito, makipagdag dito yung balayo, anak ko. Apay ti kalapaw yung ay. Awanan, tabalin ti making kuko iti kalabaw. Agraman daga, anak kaisaadan na. Anya? Ay, di kay maawatan tatang. Inlako ko, anak ko. Ha? Nyalaki din tatang. Apay nga inlako yung ti kakaisuna adagayong ay. Di yung pa'y mo't impakpakam mo kada kami. Ayan tinaglakwan yung ay. Awanan di tayo subyan tinapalabas, anak ko. Tambod lang yun na may suple. Wen angam san mo't anasaya at ti kasta nga inaramid yo. Ayan nga ti bayad na. Naibos nga ron, No kasta, bisyaw tinangigastusan nyo, itinaglakwan nyo. Nailaw anak lang, anak ko. Anyangan. Ay, mabaling ko tiyag na dito yung balayaw. Ay, kasaritak ko muna ti asawak tatang. Saan ang mabalin na siya klaang tagdesisyon? Anya tar aramiden ni tatang dito'y balay. Kun anya di nakasako a binagkat na. Bado na dagi jay bakay. Anya? Inla ko na mong aminan ti balay kundaga na. Kaano pa'y? Hindi na palabas sa tawon pa'y siguro ah. Iso akayat na ti agnag dito'y balay. Tawanan kwarta na. Ay naglukon ni tatang. Kahit anya ngay bakay. Okay lang ka diking kang agnag ni tatang dito'y balay. Ay katwanan Awan mo't sa bali apapanan na. Tagmay-may sakamot nga anak da iti day dinanang. Ni, anya tar aramidin nyo dito yung kusina, tatang. Ha? Gati mang angot ko. Ha? Ay, tay inlutok a pangaldawan tayo, tatang. Sinigang nga babay. Gusto ka na. Wen, numabisin kayo, mangala kayo laang iti plato yu, tamangan kayo. Huwag man na raw. Mabasi ng launay. At dain na po'y iti lamisaan. Ang yaman ng launay. Sige, panawan kayo pa'y. Saan pa'y ngamin anal Pastor Aramidak ijerwar? Da kayo matan ti makaamu amangan. Itlog man, Mari Carla. An-anwang di itlog, Mare? Isulaangan ati si daan may kadagiti ubing, Mari. Kati karni aginatang mo nga itay. Ay, hawanan, Mari. Kinuntrata damutin. Kinontrata? Diyak maawatan ti kahit mo asawan, Mare. Inibos ti rawet akatubangak, Mari. Anya? Nabaulan na nga inibus ti may sa kilo a karnit baboy? Un, Mari. Awan matan ti karni amakitak. Sa baulaangan tinagbati iti kasirola. Ay, oo na yan. Rawat mat gayam ti katugangan, Mare. Un nga rod, Mari. Sa anak mat nga imot iti panagkunak. Ngam nalabos matan ti kasdi nga inaramid na. Sige, Mari, mangtad ka man kay di iti itlog dita. Isupay laang ati anusan mi asidaang. Anya ngay nga rod. Anya laki din. Kumusta matun ti biyag mo dito'y manong amansyo?
Ay, bayat rata ka bagay. Lumukluk magkabayan. Wala. Kasar talaga nun naimas sa kanayon ti sila. Naimas mo piman, ti luto, ti manugang ko. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Ay wan gayam, ada ti inyag ko anateng kan prutas. Kwarta ngay. Awan itid mo. Naa, ad-anwam ti kwarta, kat saan kamat nga gasgastos dito eh. Usto nga minan ti bisyo kabagis. Day ta bisyo tinakay sagmakam, isong agnakam ka kumamatan. Kano adda mabalin mo apagtrabahuan dita, agtrabaho ka, tapno matulungan ti pamilya ti putot mo. Mangantayon, Risa, bakit? Ay, pam nagitubing dita. Wala kay, mabit lang. Ay, sus. Ay, niya laki din. Awan mo tinti adobo asi dami ko ma. Tatang! Tatang! Apoy ka na. Umay kayo mampay dito eh. Anya na yan. Anya tibag ang edaw. Ayan nga ti adobo asi datayo. Nay, urak laki din nun nangang kayaw. Apay, sindayo amin. Sambo ka ka nangang kayaw. Anya laki din ni tatang. Ha? Tunggal da kayo ti umununa amangan. Maibusan mo tinti kabalayaw. Sorry ay. Diyan mo nga minambo saan kayo panangat. Mabisina ko na yung ngamin. So, basta nanganak lang ta. Hindi na nakita kasi da. Unayin ni tatang. Agasem nga na dyan. Napaulan na nga inibos ti adobo. Bakit? Kano idi pa'y akas na ti aramid ni tatang lakay. Talaga arawit. Saan laang anam na minsan nga inaramid na ti kasta. Ay, yakam mo. Diyak mabilang no namin ano nga inaramid na ti kasta. No daduma, uray ilimeng ko, mabirukan na latamit. Sa anak nga imot, ngam sobra mo ngaminan ti kasjay. Di na amo nga ibatyan ti kabalay na. Tayta ti kayat kin tatang kahit. Kasaritam ipalawag mo anasaya at kankwana. No daduma, mabainak mo't ngaminan amang ibaga kankwana. Ta mga no panunutin na nga imuta. Kitain nyo man si datayo, tatang. Amangan ko na, nung kontratahin nyo man ay. Saan kami payanangan? Apay akas tamot hindi bagbagam sa kaedo. Kaslasandak mo nga aman o kastalag. O now, nasakit sinakam mo. Talibre ti panagnaid kan makan ko dito balayo. Sana kasta tatang. Tikayat ko laang, ibat yan na kami mo titisidaan mi Kanayo mo aming umununa kayo amangan. Kung ibusin nyo mo timasida. Saan ako namangan? Kukayo tayo lutayo. Anya? Nakaimot kayo launay. Nay, sa dino ti papanan nyo tatang. Insa ko yung mutin nagitigamit nyo. Pumanaw ako nito na ito ang lugar. Anya laki din ayan ni tatang. Saan ka mga rabrabak? Talaga pumanaw ako. Saan ko ngay pilit ti bagik dito'y? Sa dino nga rin ti papanan nyo ay. Makamo ditan. Ay di kaya aramid man tatang. Awan ti imbagami, pumanaw kayo. Awan ngam nasakit mo ti kasya parang sasaw kanyak. Pinalagipan kayo laeng, tapno intun sumaruno. Kit amuyo ter aramidin nyo, tatang. Wow! Oran dapat si bagbagam dita. Pumanaw aklat ta. Pero yun! Anya? Limabas ti katugangam itay mare. Adamot imot na anak kasako. Sa dino nga iti papanan na. Pimanaw, tagimura mare. Anya kumati makagapo agimura. Kinasarita lang nila kay kung may papaniti si Dami.
Isumat tantigim muraan na. Anya nga iti ko na nilakay mo. Di yukot ay aywan ti lakay. Saan pa'y laang tapno maamiris na tibidot na mare. Nubaybayan mi ngamin, ang mga nudi na baliwan ti kasdi nga aramid na. Kasano mga ngamin, idi adda kwarta na, tilanap na panan na. Inla ko na tidagakan kalapaw na. Saan nga amo ni Edo dayta? Sa ita, iso pa'y laang ti kasta. Sa bagay mo't kit di ah. Narigat mo't lang ti agul ulimak no daduma. Pag naunak pa man, ito'y balayo, kabagis. Apay nga adda ka manon. Kunak man numayat ti biyag mo ijay ako nam. Kita limok magkabayan. Makapaupay na mga menu na druma. Anya tinakaupaya maya? Nakaimimot na mag... Anya? Dahil katipod na. Ora ni Edo nga anak ko. Naakaran mo tanit kinaimo. Awan matan ti prito abangos nga ingkabil ko dito'y lamisaan itay. Oh no! Ay, kabagais! Umay ka mampay! Apay ka di aya. Awanan ti adwa sa ludsod! Basta umay ka! Oh, turbo ka lang unay mo diti pan naturog kabagis. Apay ka di aya. Asino tinangibagakan ka nga ibusam ti prito abangos? 5 apiraso dayjay! Sagay sa tayo kuma! Ay, ka. Sinda ko na. Sayang kami no, mabanglas. Naa, di na kang pinanunot mait. Anya nga yan ti si daan mi ita. Tiyamok kami nalpas kayo na langan. Anya lakit din ti kastamanong. Rawot ka mat gayam. Amangan matno day ta kinarawot mo ti makagapaw. No apay ako nam nga imutan da ka ti manugang ken anak mo. Wah! Awan nagdumaan nyo si Dadya Arisa. Ay, saan mo't ngamin amabalen nga ibusam. Nagalas ti kasta. No sika ti umuna amangan, ibat chamot at ikabalay baw. Kano adda ti mabalin amay tulong mo kadakwada. Aramidam, tapno maragsakan damatken ka. Masaya at mo tinagawit kayo tatang. Sa di no tinagkapan niyo. Iti ayan ng Team Cecil. Kahit anya nga iti plano yo ita. Agsubli akong dito balayo. Sana nasakit tinakam yo kada kaming agasawa, tatang? Sa anet, anya ko matipagsakitan tinakam ko. Kat bidot kumot dayjay. Sigurado kayo, tatang. Wala. Nagpilis kayo nga ro din, tatang. Tamangan kayo. Nalpas kami nanangan itay. Mala, mangang kayo. Una yan, no kaanumat nga ado ti malabaan. Nadadaal pa'y laang mat ti washing machine. Ay, Anda ka ni pare ko, Teresa. nadadaal samat ti washing machine tatang. Di mat agtayakan. Kita akban. Ang mga numatarimaan ko pa. Ha? Amuyo ti mang tarimaan tatang. Ipadas ko, siyak mo lang, di mangtartarimaan ka ng iti appliances, ba? Hindi si bibiyag pa, na dilanang yaw. Adda tituls ni Edo ijay salas tatang. Ang mga nukasapulan nyo. Wait, iruwan mo na ko. Good job kayo ita, tatang. Ha?
Tinarimaan nyo kanumot ti washing machine kung ni bakit ka. Wan, pinagpraktisa kita. Da kayo kanupay tinagluto iti pangrabyan tayaw. Ay, wala. Napluan damot ti serbek, iti na ito'y abalay. Mabisin kayo ka day. Mangidasara ko niti kanin tayo. Nakaidasarin ti manugang yaw, tatang. Ay, ang gigitan tayo ko rin na mga na. Ang mga numailawan man na tao, may musko ti sida. Ang lalaki, day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.